Кэрэнгэ хаңлас луғын бир тэгэнча кэрэнгэ нэхэлэнэлэ қорабыт нэхэлэгэр бу кэккэ сылларга саңа лохэрдэ билнэн үгэс саңа тутулар ыдылынылар. Дойду республикар дүнэн арастахамнаг программалар үлэлэн саңа проектар олыққа кирэллэр. Сергер Харбах жетен жонук хөрүү программа итнен ты Сергер таз жилерден дейлер. Ол курду коробит нелегер Харбах жетен жонук хөрүү программа 200 абыгар кирсен 2015 сылахтан олуктоок нелег улуз жалтылары турорсан. Бар экспертизаны итан программага кирсен туту лете түмүктүр түбүк кесилжар. Уан агыз кабар тыралах үсмэнде менне ханыглы типтэк таз же тутулан үлете түмүктененерер. Генеральны бедрэтчигнен электромонтаж хачахтамы тепетнестэк тэлтэ талылан тутуну итар. Тегер, кетенче 15 жылдан бу Харба жеттен жөнөкө көрүү программа документ оголдон сагалынан бу билеген кетенче 15 жылдык программа кесеммит. Күн бүгүн ООО электромонтаж бир дөдүлакпыт менен Василий Никентевич бу февраль айынан үлөтүн сабайдан төрөн алан материалын тахан уже бу көрүү курдук 3-4 тагыста. Табу 9-10 квартиралык квартиралар арахана квадрат тахтар болса я тыгынчатта такса квадрат мана онна оны тахынан өсө хетте кыл бу переселение то хага тугар качынан ыллылар моннотон бу дегенен срок сдачи эйил 2-нче хүббөскө аны болланы бу подрядчик быт бир дойдулах быт оло бетин тугунан оло тон мосан үлетин камытын түргететен мына быйыл 2-нче хүббеккеге бу хаңа жыл келдере буланнах 2015 жылдан бу программа кийден документ оголлан каз бидди жыйга экспертиза ытылан семьялары быхааран Хүддөбөк үлө барар этинетиким бу программа кирерге. Ото бу маннык программа осенен бу фонд реформирования жилья деген бу Россия программа бар олус үчүгей. Маннык оттон Харбак турукта жеттен көйүү бу программа даш үлөлөрү себеп барат. Билем баланы бу рукка хебеске көйүү сагана тутулубут арбалит. 4 квартирала, 2 квартирала жерлерден көйүү болор. Оно каз квадрат тактары дагына оннук, но бу проекттарынан хорок квартиралы бөлсө улатын таксыбыттар. Оно мото би неле улуктоктор үйөрөлөр, бе олок хоккос үлөхеттере. Күн бүгүн үлө токтообат жеиста сүлөтүн оңуруу үлөтө ыдыллар. Барэдде билге беттир хачытбалаах үлө түбүгө барар. Ахинеа делашне кылатка деген бара турур. Маннаттан үлөхеттер олок почти түндөрү да үлөйдалар. Үч этаж тукары бу маннык билен бээлери пушканын ортуна оролор. Биякехин сылас Уоннаттан бу аяк кунуунан бу Ихинеалете сылааха уулунаана би Холаска олбаатакпытына жөнөнтон үсө бу плитканы урталаахына кине квартира айы бу туалет баанына түн бартын ооруктура. Онотон бригада олок чөдүлүй орор условията чугай. Онотон уоннаттан нелеге түттөн эмет ок бар поддержка барда бара турар. Уоннаттан подрядчик бээтен мен улап бетнестек уонна кайсытыбына бартын көрөн үлөтөлөр. Подрядчик отто бий дойдулаку болорун быттан нар келен сөбөлөхөбит. Манныкына канада манныкына канада эмет оттон кадыры таары көмүлөсөхөбит. Анан токтаны пока каргыз токтаны токок токтоон үлөтө дааны осан онну проблема деген пока кок. Осы подрядчик бетин үлөтүн төптүяктуу гана түргенден орот деген пеналыбу. Бага хонустарларга тутулубут вебсайт жыйга алты кулок детинар жыя керген 2018 сыллаактан олороллор. Билен турар отчолортон батчага жыйри тутулубут тутуу эргерен кыхыннары тымныынан каарыйан эбиитин охок оттон охок сылаахын күүгүнен кыстыгы тууруллара. Бул например утеплядапыт кыхын тымны бар болор. Онын утеплигим опа вообще тустым мындан үрөрөтө кыхына буга. Манан алдыратынан кырыра деген. Аны барып утеплядап бул потолок бутун ийин бардын бээбит эме каяпбыт. Эти тут пиндемит. Так, имбир кыгын лахан тымды шта, имбир тымныяр. Ол енді қайып тымныға демет, төт маған екі маңын кісті өт. Имбир кыгын. Онны бәдір маңын кісті өтті.
Так и бетан, конечно, отлагачут. Мускут не ми бебит, братан. Транспорт был на авторокон. Мускут и хербит. Вылия так Сана Христофорова Сана Джига Кюрвирвите Мурасуах. Ну, что я делаю, работа? Вообще была построена. Сос социальный дырками вербитере, сос контракт, корбитере Бухолга. Хюйса за толстовинча, а я делаю кирургитер мебель в Мунден. Он автомат стиральный в бытом, четырехкомфортка плита в бытом, духовка лах. И когда ухуярился на уроне, потом олдерко, он на одну спалку уроне, потом он остаток, говорит, там, школьные принадлежности, потом олдерко. Саңа жылынына тутуулады әдәңе түміктенен олық доқтор саңа сылы саңа жиға көрсіуқтары. Дорубия национальный проект жарчынан құрабыққа өсі бір социальный хайысқылақ тутуулады түміктенне. Саңалы типтәқ толыру хатчылылық врачебна амбулатория тутулылан сотыру кеменен үләға кирәрі тұрар. Тутуыны строй комплектерілді илән сағыланытта. Россия национальный проект программатынан врачебна амбулаторияден бенелеп бітігер. Бо ағыста оннақ объект каркасный день. Манаттан стройкомплект дентерлте сапандин директор сапандин Владимир Николаевич та он та хамелюнг то аукциона каян лан уленигта тон манна месятияр кален уляче бригаде та ме сапандин Йон Иванович бригаде та кто еще батак Балтраевша та алан туттулар бригада еще батак улелен хамнан бо беге то ну рука его все берем мы там на балтраюсь то он нар условия дара что это он там вот он какие то канулятлер бегет то ну махтал бут лохан подрядчика то беге кому ведь тем он бо балыга вот игар 600 метра теплотрассаны таттыбыт утаруынан онна баллана бо күрөзүн профилинен ордубут он то не хилги баланга балланы манна палисадник он лохта у нас там уже озеленение масло дуто не манна бетерет тюр ордан мутан благосостройство тюр тюр уленик тех пытин бо какие халларга сюда бе улеварда або холора программа поддержки местных инициатив Тангалан, бо площадь Калар, Дальбах, Лелер, вон это те солбы на Голлан, бо Валыга, вот был Кейде, он был на вон это те переселение граждан из Ветхого жилья, программа Танеме, кисенеме, те дету Туллан Бетенерер, он был на Табихе, Нехелег Олахтахтара, Юрюбит, Улахан, сюда манны программалар бар болу тудынар дейін, оннатын өптіпен проект орын бейін әлі оқтақтырын кітті бенгілі әм оннатын ұлыс, онна республика халатыдың кітті бенгілі әм манны үлі барара, ұлы оқтетемін әқтік барара, ұлыс үшігай, оннатын бейі-бейі бейт, онна мақтана бұд. Онтон бұл үләлі тұрбыт врачебная амбулатория 2-тіңчі сыллақ тұду. 2-тіңчі 14 сыллаққа қапталына үрімен үләдін ұйтан бөғіргетін берен күн бүгінге дер үләлен кәлі. 2-тіңчі 13 сыллақтан терапев бірағынан Ольга Иванова ананан үләлір. Коллективка опытта қортан алы үріқтәқ 2 сестре тенне көмі персонал бар. Бір скорай масыналақтар ұлыс кейнігер аналыстары ұрғақтары үлдәлілер. Бүгін балыға коллектива қомынан саңа балыға көртібікке сылжалылар. Тұм модульный врачебный амбулатория ден болар, полностью оснащенный, бірастақ тұқ қапеттер болар, кабинеттер барта тұқтарынан қатиялар, барта бар болар. Бұл врачебный амбулатория әрі бұл деревіне сынтырға тұтылынна, оны тұн ұрыққа амбулатория тағырттын ана айта ечі қостырдағы де, Ирхтар келдере бралларгар даганы чугас болар. Оннотон ханга балыга полностью оснащенный, ханга оборудование, олентөлелерге чугай болар. Бихонтон алыс юребит,
кетес пиппит агай. Олықтоқ көгілайынеры үйір тусыллақ программа республика үрдінен сыллата үгіс аяпқалары талан олыққа келдерер. Ол күрді қорабыт негелеген олықтоқтырың көгілайынерінен бұйыл Джонсон-Янар культура паркатыр саңарды тұпсары үліте ұтылынна. Манна оған нүр бұлаға қата икі ұраға жиі етеніне сыяна бар болла. Маны тағынан саңалы күлі тұтылынна. Тұту қачыст балақты кетеніне өләқтік тұрарғаранан темір опораларынан оңғылынна. Бұл құрауын негелеген паркаты, маннаттан бұл паркатыр әлебіте олы сұратта, сөй байхелге тұрар негелектен олық шағабай доступны сенаторы төпчігіз. Оныттан манны бұл ұрдұрқаттан күлілен қағалан, оны бұл тұғалақ, мұны кейін кон. Болар оны то бұл бұлырын программа местных инициатив әте ППМИ республика үйтар программы тұр күттіған негелене олық тоқтырын көгіләйінен оны келдер бұл проекті талбыттырынан бұл обустройство парка и культуры и отдыха селу құрабыттен бұл сығыналақ икі ұрағалақ оны әте оғаны бұлаға қалақ проекті талан бары нәлек олық тоқтыры бәдерін үптерін оған, нәлек бюджететтен оған, оннаттан республикаттан балтыра миллион ламмыт. 2 миллион нәк проекі аукционға тахарамыт. Аукционы көйен Афанасьев Егор Иванович ипы индивидуальный предприниматель ұлан түйерсен ұлан миллион 600 уантығын шаға бұл жөй бая паркы орын түміктәті. Манаттан бігегі Нұрғот мастыра Скрябин Федор Васильевичен әлепті лоқтауға бір вастырдықтыр Нұрғот мастыра, Улус Нұрғот мастыра, кені біргәдетінден бұл төрде болындар бір үстіптен орын бітәдділер. Табу кені бұл проект бұл түншуға еден үйелек болуын демі бұдын темір қарқастақ. Олата профиліне турбанан ауылын, сваркалынан. Олаттан маға барта қырасқалынан лақтанын ұнытты бұ анығылы көстіуіләктен. Олаттан те ұрағалардақ, ікке ұрағаларға бұдан астағыз ұларыттырға ден. Олаттан олар аңыр бұлаға қалыра. Олаттан бұл парқауыдың ұлата маңық Нұрғот көгіләйінен әлі болатын әлі бюджетінен қырақырлан ауылдан ер. Бұл олаттан кәне ғаскеге ұлыңқы ғығын дұғы, әлі орионның ғығы дұғы деммететі білімдіне тария оңызда бұд. Оннаттан конкурс білдер әрін болақтан нұқыттары бұд дейін. Бір түйінші кәрінген әйленелі құрабыт негелігер бұл кәкке сылларға үгіз тұту барды. Дөйді республика үрдінен ұтылар үгіз программалар үләлән түсерін олығын саңырдыға саңа бейектер тұтылан олыққа кейрәлілер.